Me tub, koj twb los los. Ces tias koj puas yog koj tus me tub? Yog puas tag hais li, yog txiv xav tias hais li tiag. Me tub, koj twb los los, koj tus me tub cas mus ntev luaj ni. Yog peb. Ces kuv mus lawm koj txiv. Ua li ntawd koj niam, rov qab los nawb mog. Dais. Koj txiv, yog li ntawd ces koj nyob kuv mus los. Ua li ntawd koj niam, mus ua tsaug los nawb mog. Ib koj nco ntsoov ntawv tus me ntxhais os. Ub, haib zoo na nyab. Ib ntsis koj nyob ces koj nco ntsoov ntawv tus me ntxhais na. Ua li ntawd koj niam. Lwm koj kom peb ua no ces tsis ua txhia zog li os txiv. Peb mus txog pem xib fwb lub tsev ces twb tsis pom xib fwb lawm. Thab paub hais lus. Txiv, qhov lwm koj kom peb ua no cuav lawm. Cuav lawm. Koj kwv tua kiag npawg kiag tua kiag npawg kiag. Txiv no peb mus txog pem xib fwb tsev na, peb twb xav ntshe nws nyob tsev peb twb tua ib phom tiam sis nws twb coj nkauj zog khiav ntej lawm. Txiv, nag hmo peb mus txog pem niam Ntseeg Mus ntawd lub tsev na, xam tias nws pw hauv tsev no, peb tua ib phom lawm, tab sis mus saib na ua cas yog daim pam xwb. Niam Ntseeg Mus xib fwb ntawd twb coj nkauj zog khiav ntej peb lawm. Peb mam li rov mus caum, rau ntu kev mus rau nram nroog lawm. Peb twb tua peb phom zoo li twb raug lawm, tab sis mas tsaus ntuj lawm thiab, ob tug khiav nkaus, peb nrhiav tsis tau, peb cia li los xwb. Ua cas zaum no peb ua hauj lwm qaub txia luaj li os txiv. Txiv, nag hmo peb mus txog pem niam Ntseeg Mus xib fwb tsev, peb xav tias nws nyob tsev no, peb tua ib phom lawm, tab sis mus saib na ua cas yog daim pam xwb. Qhov tseeb tiag ces niam Ntseeg Mus xib fwb twb coj nkauj zog khiav ua ntej lawm, tsis paub tias xyov leej twg qhia. Tub Looj, nej ua hauj lwm li cas ua mus ua hauj lwm txias dej li ko na? Thiab yog vim li cas tus ntsej muag no ho paub tias peb yuav muab nws tua no ne? Ua cas nws ho paub, ua cas nws ho paub, ua cas nws ho paub? Tub Looj, ua cas npliaj quav yeeb ne yuav ua hauj lwm txias dej luaj na? Tib tug niag ntsej muag xwb. Tub Looj, ua cas tib tug ntsej muag zoo ntawd xwb es npliaj quav yeeb tua tsis tau thiab? Thiab yog vim li cas tus ntsej muag no ho paub txog peb lub tswv yim ne? Es no nej mus caum, caum li cas ho tsis pom nws mas? Tub Looj, ua cas tib tug neeg ntsej muag zoo ntawd xwb es twb pom xeeb kom npliaj quav yeeb tuaj nrog koj mus tua es tsis tua txog. Tub Looj, ua cas tib tug neeg ntsej muag ruam tsab ntse no xwb es twb kom npliaj quav yeeb tuaj nrog koj mus es nej yuav tsum ua tau lwm thiab. Ob tsis ua. Tub Looj, ua cas tib tug neeg ntsej muag no xwb es twb pom xeeb kom npliaj quav yeeb tuaj nrog koj mus tua es nej yuav tsum tua tsis tau thiab. No txiv hais cov daw daw, txiv daw daw. Tub Looj, ua cas tib tug ntsej muag no xwb es twb pom xeeb kom npliaj quav yeeb tuaj nrog nej mus tua es tseem tua tsis tau thiab. Nag hmo nej mus caum ne, es caum li cas es ho tua tsis tau nws mas? Mas ces txhob hais lus ko. Nej tuaj pw nej tuaj ntxias ne, tuaj hauv tsawm ne. Tub Looj, ua cas tib tug ntsej muag no xwb es nej npaum koj neeg es tseem tua tsis tau nws thiab? Es zaum no nws khiav mus rau qhov twg lawm, nej puas paub? Txiv, nag hmo peb mus txog pem niam ntsej muag xib fwb tsev, xav tias nws pw hauv tsev no, peb tua ib phom lawm, tab sis mus saib na yog daim pam xwb. Tseeb tiag ces niam ntsej muag xib fwb ntawd twb coj Nkauj Zag khiav ua ntej peb lawm, tsis paub tias xyov yog leej twg qhia. Ôi, anh không biết là mùa đông này. Tub Looj, ua cas Nplij quav yeeb no twb npaum koj neeg, tib tug xib fwb ruam tsab ntse no xwb, nej tseem txov tsis tau nws thiab na. Yog li nej puas paub nws khiav mus rau qhov twg lawm? Yog koj yog khav nej tus rog ib teg tab sis peb tua ib phom lawm mas txiv. Ntshe tau tej tej zaum nws tuag xwb. Peb tua ib phom lawm mas txiv, tab sis tsaus ntuj lawm thiab. Tsaus ntuj lawm thiab, Ntxub koj kuaj kiag os. Ob peb. Txiv, niam ntsej muag xib fwb ntawd khiav mus txoj kev nram nroog, peb twb mus caum, peb tua peb phom lawm mas ib phom twb tuaj raug lawm, tab sis tsaus ntuj lawm thiab, ob ntsej muag ntawd cia li khiav nkaus lawm, peb nrhiav tsis tau li. Kuv xav tias yeej tsum tuag xwb txiv. Txiv, niam ntsej muag xib fwb ntawd coj Nkauj Zag khiav mus txoj kev nram nroog. Peb twb mus caum, peb tua peb phom zoo li twb raug lawm mas txiv, tab sis tsaus ntuj lawm, ob niag ntsej muag ntawd cia li khiav nkaus. Peb nrhiav nrhiav tsis tau, peb cia li los xwb. Tab sis txiv, kuv xav tias ob ntsej muag ntawd ces yeej tsum kawg tuag xwb os txiv. Tsis muaj dab tsi Kab Liam. Looj, cas nag hmo koj mus dab tsi koj mus ib hmo li na? Loj zog, Looj. Looj, cas nag hmo koj mus dab tsi koj mus ib hmo li na? Kab Liam, twb yog, Kab Liam, twb yog nag hmo txiv txib kom mus ua hauj lwm rau txiv xwb. Looj, koj mus dab tsi? Looj, koj mus dab tsi koj tsis qhia kuv? Puas yog tias nag hmo koj los mus saib nkauj? Koj mus dab tsi koj tsis qhia rau kuv na? Liam no a, Looj, koj mus dab tsi koj tsis qhia rau kuv na? Puas yog tias koj rov qab mus saib koj niag niam loj ntawd na, ntsej muag pluag ntawd? Yog, tej na. Tus puas seb puas tom ub nrov tuaj tiag. Yog, peb. Hais loj zog, hais lus loj zog. Yog, peb. Looj, cas nag hmo koj mus koj tsis qhia kuv na? Puas yog tias koj rov qab mus ntsib koj niag niam loj Nkauj Zag ntawd na? Ua li ces liam cov li, liam cov li tsis hais, liam cov li thov mus nim tas mas. Yog, Kab Liam, tsis yog li os, twb yog txiv txib kom mus ua hauj lwm rau txiv xwb tiag tiag li mas. Tiag tiag. Peb. Yuav ua xeem. Kab Liam, tsis yog li os, nag hmo kuv yeej mus ua hauj lwm rau txiv tiag tiag li mas. Koj ntse ntse koj mus nug txiv, txiv nyob tsev os. Yog, peb. Kab Liam, tsis yog li os, nag hmo kuv mus ua hauj lwm rau txiv xwb tiag tiag li mas. Looj, kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv nkawd li, koj kam no ces wb mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog. Mas Looj, txhob paub tias koj rov qab pem koj niag niam loj na. Li ntawd Looj, tsis yog muaj li ko mas, txhob tsis kuv paub tias koj mus pem koj niam loj los, npau kuas naj mus tod, mus tod ne. Npau taws rawv, yog peb. Li ntawd los Looj, txhob cia kuv paub tias koj rov qab mus pem koj tus niam loj ntawd xwb los mas. Ok, ua tsaug noog ne. Ub tub, yog li nej wb tseem lub no cas wb tsis los kiag ntawd rau no. Hais tij tsuag tsuag los ua peb nkaug ua cas na. Qhia kas hnub paub a, tus tsis dai kawg. Là một việc thì khoảng một ngày đấy thì tập trung vào một việc kia đi, xong đẹp. Ces los kev mus kev hav na. Xwb peb tsev no ces tab tom mus ces hav li ces los zas nreg nkaus. Hav xwb mas. Lub no puas tsev nyob na? Lub no lub qab tsua. Yog peb. Peb lub tsev ces lub no. Txog peb lub tsev no. Yog peb. Txog peb lub tsev lawm. Txog peb lub tsev lawm. Yog mas, peb lub tsev ces txog lub no ntag. Kuv xav tias peb txom nyem, txom nyem rau peb. Yog. Hais li ko ntag los? Tsis zam tsis hais tsis li tim. Tsis zam tsis hais tsis li. Yog peb. Nej ua txog twg no kuv tsis paub tias nej ua txog twg hab. No qhov xib fwb tias peb tsev lub no, txog koj ne. Yog peb. Xib fwb, nej lub tsev loj luaj li. Ib ob. Kuj me me no pis ne. Peb. Me me thiab xwb os Nkauj Sa. Ua rooj tseem qheb ntshe txog kuv niam thiab kuv txiv nyob tsev. Peb. Ob tug tab tom nyob. Peb. Niam txiv, kuv txiv. thiab txiv, qhia rau os. Txiv los lawm os. Koj puas yog kuv tus me tub ne? Me tub, koj twb los los? Tseem hais tias koj puas yog koj tus me tub? Cov pab tag hais li, yog txiv xav tias hais li tiag. Me tub, koj twb los los no? Me tub, koj twb los los? Kuv tus me tub cas mus ntev luaj, niam thiab txiv nco nws luaj li os. Cas koj tej khaub ncaws qub tag li me tub. Tus me ntxhais leej twg na? Ces mus rau Ees Kueb. Kawm ib pluj plag pem ub xwb ces peb mus rau Ees Kueb os, ib lus mas kuab. Ib ob peb. Txiv, neb puas nyob tsev lawm? Kuv tus me tub no los? Kuv twb los lawm txiv. Cas kuv tus me tub cas mus ntev luaj cas niam thiab txiv nco nws luaj na. Cas koj mus ntev luaj cas koj tej khaub ncaws no kub tag li me tub. Txiv, twb yog tias no los los, wb thiaj los av tag xwb txiv. Li ntawd los. Koj niam, wb tus me tub los. Koj sab tes nyob, ib ob peb, li ntawd los koj mam tsa. Ib ob peb. Koj niam, wb tus me tub los lawm os. Koj teb los. Me tub. Koj niam, wb tus me tub los lawm os. Niam tsis tog los. Yog niam tsis pom tub li. Tau caum peb os, ib pliag niam peb twb caum ib daim. Ua no xwb yog. Mej txhob pab pab pem. Me tub, koj twb los los? Kuv tus me tub mus ntev tag npaum li no, tav no los tej khaub ncaws kub tag tib si na. Twb yog tias mus los los, wb los los av xwb. Tus tub, txiv mas nco nws tshaj plaws li os, ces nws mus nws tsis xav xav los qhia niam thiab txiv paub li no. Koj niam, tus me tub los lawm os. Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Txiv, tus ntawm no ces yog kuv ib tug ntxhais kawm xwb. Los. Koj niam, tus me tub los lawm os. Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Tus ntawm no yog kuv ib tug ntxhais kawm xwb txiv. Los. Me tub, neb los los? Los lawm niam. Tsis zoo li. Peb. Koj niam, tus me tub los lawm os. Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Me tub, koj twb los los? Ua li mas. Ib ob peb. Koj niam, tus me tub los lawm. Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Me tub, koj twb los los? Kuv los lawm niam. Cas yuav mus ntev luaj? Twb yog tias muaj hauj lwm tsis tau tiav thiab kuv thiaj tsis tau los. Koj nyob no saib kuv ua ib zaug niam na. Los lawm. Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? No yog kuv ib tug ntxhais kawm xwb os txiv. Me tub, koj los los? Es tus me tub, yog niam nco koj luaj li os, niam tiag foob li os me tub. Ces yus tus tub ces khawm nkaus no mas, bình thường ntawd xwb. Mus ua dua ne, niag tub ne tsis tshua hnub yuav ploj thaij tsis tau aim kwv. Ib ob peb. Koj niam, tus me tub los los? Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Me tub, me tub, niam tus me tub los los. Kuv twb los niam. Mus ntev luaj li os. Koj puas paub tias nws thiaj txib nco koj thiab na? Ib yam thiab os. Tag nrho cov no na, tag nrho koj tig los hu tus ntxhais ne, me ntxhais koj tuaj los no xwb mas. Zeb tsaug zog muab zeb tsa peb lwm zog, zeb mam sawv ntxiv. Me ntxhais koj tuaj los. Me tub, los tsev, nkag teb tag. Tuaj lwm tag nrho xwb, tsis tas yuav quay kawm ni na ho. Không phải quay kawm na. Koj tuav tus hov ntxhais tes puas tuav li yom? Yog tsis tas paub koj li na yom, poob tus. Ib ob, ib ob peb. Koj niam, tus me tub los los. Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Me tub, koj twb los los? Kuv los lawm. Me tub yuav ntev luaj li os me ntxhais. Koj puas paub tias niam thiab txiv nco koj tshaj me tub? Me ntxhais, koj twb los. Ces peb mus hauv tsev yom. Peb mus hauv tsev. Los, me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Niam, tus me tub los los. Me tub, tus ntawm koj yog leej twg na? Txiv, tus ntawm no yog kuv ib tug ntxhais kawm xwb os. Los. Me tub, koj twb los los? Me tub, los niam. Niam tus me tub yuav ntev luaj li os. Puas paub tias niam thiab txiv nco nws tshaj me tub? Kuv los nco neb yam thiab niam. Me tub twb los txog ces peb mus hauv tsev los. Peb mus hauv tsev. Ib ob peb. Los mus tsuas.